basic iya nya. Enti secara basic iya ukui nyaga rumah nyalak orang ke enchuri datai rumah enda kelala mayau tu tadi tugas iya makai chit nya basic iya. Okay lah basic iya. Tang malam tu ba live aaa aku tu aku ka bekunsi ke siti kelebihan ti nuan nupi mayau. Aku akan bekunsi aku akan share rahsia enti nuan tu tadi bisi ngembuan mayau. Enda ngira dua, enda ngira tiga, enda ngira empat, lima, enda ngira bulu satu, bulu dua, bulu tiga. Kalau meda mayau bulu empat nadai. Paling tinggi pun bulu tiga aja. Kinya. Aku akan kongsi uhh kelebihan nuan bisi mayau. Aku kan bekongsi kelebihan nuan nupi jelu nya. Kinya. Keto. Enda ulih dinafikan enti nuan nupi mayau nuan enda akan putus rezeki. Kinya. So enda ngira iya mit rezeki ne tadi enda ngira rezeki nya besai. Yang nama iya rezeki nya adalah tetap ungkup nuan. Kinya. Okay. Kadang-kadang lebuh maya kitai nadai di rumah mayau tinggal kediri ba rumah. Enti maya nuan udah tinduk malam nuan kadang nya meh selalu meda enti tinduk malam mayau nya datai semak nuan gali merening nuan ke nya aaa. Yang kitai cerita ke entu adalah mayau tupi ukai mayau liar okay. Kadang-kadang bisi ga orang nupi mayau. Baka aku suba aku bisi nupi mayau siku Sherry nama iya indu. Tapi masalah iya enti aku pulai kampung lagi pulai semalam dua nadai orang nyaga iya ditu. Nya satu tapi lelah suba mati masa nya mungkin masa nya musim sakit mayau. Maya nuan tinduk okay. Maya nuan tinduk nuan ke nupi mayau nya ok. Maya nuan tinduk nuan ke nupi mayau nya udah tinduk da nya mayau ke tupi nuan nya ti bedau tinduk ok. Nuan akan meda iya bediri chunto lah laban nuan tinduk nuan enda meda iya tapi ketu iya pabila nuan tinduk iya akan nangkat enti nuan ngunchi pintu iya akan gali depan pintu nuan nya satu. Kadang-kadang ti iya tinduk tengah bilik nya pun ulih nyadi juga. Paling manah agi enti mayau nya enggau nuan tinduk paling manah agi nya. Tapi pedih kitai ke meh tinduk ka kemi ka bira nya iya ngagai kitai ngunchi pintu ne. Apabila nuan tinduk tugas mayau ke tupi nuan nya tadi adalah narit narit nyedut tauka menyerap energi negatif pansut ari tubuh nuan. Nya aja. Ba live aku dulu-dulu suba aku udah nerangkan um nerangkan mai kitai belajar suba pasal energi negatif enggau pecahan energi negatif eh positif ke nya. Agi ingat topik nya. Aku suba kala ngajar baka ni chara ngemasuk ke energi positif ba tubuh nuan. Aku suba mega kala ngajar baka ni ke ngemansut ke energi positif ari tubuh negatif tubuh nuan. Chunto chunto ah nuan nuan meda tanda mirah tu. Chunto ke atas kitu tubuh nuan tu bahagian atas tu ari punggung ke atas tu. Pung tu punggung kaki. Tu orang negatif negatif tu orang positif. Dalam tubuh nuan, pastikan aura positif mayuh agi ari aura negatif. Kenya. Enti tubuh nuan, aura negatif tu mayuh agi ari aura positif ari tubuh nuan, satu keburukan nya tadi nuan akan sakit. Okay. Keti nama nya antibody nuan lemah. Okay, nuan kini lembau, sakit penama semua. Then paling terdampak amai-amai rezeki nuan tertutup. Nya aja. Nya lah ke kekuatan aura negatif ba tubuh nuan iya ulih nutup aura negatif aura aaa aura positif nya iya nutup mega pintu rezeki nuan. And then dalam masa yang sama tubuh nuan kan aku suba kala madah lingkaran tubuh kitai bisi chura warna putih ke nya. Semua bisi cuma kitai aja enda meda. Putih terang iya akan nyadi redup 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 nyadi enda terang ka nya. Kenya. Okay. Tu tubuh nuan. Semua mensia bisi magang-magang. Nuan mit, nuan besai, nuan tuai bisi magang-magang. Kitai kitai bisi dilindungi siti cahaya putih baka nya. Okay. Kini-kini nuan bejalai semua bisi magang-magang. Semakin terang warna putih nuan nya semakin kuat aura positif nuan ba tubuh nuan. Semakin kuat iya narit rezeki masuk ke tubuh nuan. Semakin enggai antu setan jin penyakit ngachau nuan. Ke nya. Atuk aku nerang ke mimit kai. Aku nerang ke basic aja kai. Nuan empu nuan empu cahaya nya semakin iya redup semakin iya iya enda terang ke nya. Nuan akan ngasai ke macam mayuh masalah sakit rezeki ngai datai datai sial baka nya nuan akan ngasai ke baka nya. Nya lah tadi apabila orang yang ke dalam tubuh itu tadi mayuh aura negatif iya dalam tubuh iya tadi satu terutama iya indu tauka laki. Apabila tubuh nuan dipenuhi enggau aura negatif ari positif ok besai kemungkinan 1% nuan senang dirasuk antu. Ke nya nuan senang dirasuk setan kena rasuk kena rasuk kena sawan ke nya ulih satu ulih kena rasuk eh senang kena rasuk laban protect nuan lemah ke nya. Okay. Dua, penyakit ulih suka ati datai. Enda ngira sakit tu sakit nya, enda ngira. Tiga, enti orang negatif nuan mayuh agi ari orang positif ba tubuh nuan chukup enda manah. Okay. Ulih kena nuan ulih kena rasuk uhh sakit ulih datai. Okay. Suka ati datai. Tiga tu tadi automatically rezeki iya enggai dau betubuh, iya enggai diau betubuh nuan. Ke tu, rezeki adalah sesuatu ti ke manah. Rezeki adalah sesuatu ti ke ngidup. So, utai ke manah ti ke ngidup iya mesti begulai enggau utai ke positif. Iya nya aura positif. Apabila rezeki datai betubuh nuan tapi tubuh nuan nadai mayuh aura positif enda tetampung ke iya, then iya enggai ke iya, iya enggai tuma tubuh nuan. Betul. Aa. Stress enda stress, faham enda faham, tu aku dah masuk ngagai advance iya. Yang tadi nya basic iya, iya mula-mula tadi nya. Okay, atu enti ku masuk-masuk ngagai advance-advance ke dalam-dalam agi, ku nengih ke tak stress ninga nya lagi. Tapi enda ngawa aku sedaya upaya nerangkan Cuba tangkap nama ti ku aku tu. Cuba faham ti ku aku tu okay. Tu baru pertama tu, baru topik pertama. Tu. Okay, topik pertama kelebihan kemudahan ke manah iya nuan bisi nupi mayau adalah maya nuan tinduk mayau bekerja untuk menyerap aura negatif aura negatif ba tubuh nuan. Tauka kai aura Energi negatif ba tubuh nuan. Nya kelebihan nuan bisi nupi mayau. Nya. Laban baka ni ke tu. Dalam sehari nuan bisi kereja, nuan pansut ari rumah. Sekali nuan pansut ari rumah bermacham-macham debu, bermacham-macham angin, bermacham-macham jaku, bermacham-macham utai empa yang datai masuk kena tubuh nuan. Ke nya. Okey, aku meri siti chunto. Baka tua sama kereja, aku sakit di enda tapi tua betemu automatically angin nya akan muput tubuh iya tama ke tubuh nuan. Mimit, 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 mimit iya leka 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 lekat ba tubuh nuan. Nya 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 dikumbai aura negatif, energy negatif. Ke nya. Okey. Kadang-kadang, kadang-kadang baka tu. Energi negatif tu tadi iya ulih datai ari utai empa. Satu, alkohol. Ke nya. Uhh arak tuak biasa nya, insap biasa nya. Utai biasa. Uhh ari utai empa nama agi. Oh macam dadah nya biasa nya. Nya memang inya nya. Ke tu. Baka ni aura negatif ulih termasuk lekat ba tubuh nuan? Asal nuan nemu tai ke dempa nuan ari tama ari mulut tu nya enda manah. Ya meh nya. Kenya. Okay. And then aku nibuh nerang ke agi baka ni chara muai iya laban aku udah nerang ke suba dah. So kita ingat lah utai ke terang ku utai ke ajar ku suba baka ni chara muai iya, baka ni chara nambah masuk ke aura positif ba tubuh. Aku udah ngajar, aku nibuh sebut agi dalam live tu okay. Kadang-kadang mayau tadi iya ukai mina ok tu. Mayau tadi iya satu iya nyerap energi negatif. Okay. Iya mega nyerap uhh energi negatif tu yang terus nyerangkul nyerangkum siti nuan dalam sehari nu mesti bisi ringat. Mesti. Dalam sehari nu mesti bisi nu mesti bisi nyebut utai kamah. Utai kamah ke pansut ari mulut nuan nya. Orang negatif. Energi negatif. Ringat, utai kamah, makai utai kena yang ukai utai sihat ke nya. Kesal, ringat aaa ke nya nya utai. Utai nya tadi besangka paut enggau utai negatif baka nya. Okay. Pabila nuan tinduk nya ke ditarit mayau nya. Tarit iya kai betubuh iya. Baka tu. Enti bilik nuan nya rumah nuan nya tadi mayuh mensia. Mayuh mensia ku aku tu baka tu. Mensia tu baka kita sebilik bisi lima iku. Lima kan nuan laki tu bini nuan anak nuan ke nya. Anak nupi siku mayau ke nya. Laban siku mayau iya tugas iya untuk menyerap energi negatif ari siti tubuh siku tubuh. Nun bayangkan enti kita bisi lima iya iya terpaksa menampung empat iku tu agi pasuk ba tubuh iya ketu. Laban ai yang pengelama iya menyerap nya kitai enda nemu lah. Aku empu pelajaran pun nadai sampai kiya. Berapa lama iya nyerap nya aku enda nemu tapi yang ku nemu iya nyerap nya. Okay. Okay, chunto kitai bisi lima. Enti nuan tinduk pukul 11 pukul 12 okay. Chunto ambi masa iya sejam meh nyerap ba tuan. Sejam meh nyerap ba siku siku tiba-tiba pagi dani dua iku tu. So enda sempat iya nyerap dua iku tu kita udah dani iya pun dah dani. So dua tinggal. Tambah baru start baru ari nuan tu tu tinggal baru dua iku tu. Nya meh aku madah tadi enti kita tubuh mayuh anang nupi siku tepi dua tepi tiga. Sida iya akan tugas ke nya bebagi ke nya. Satu lagi haiwan paling pedih jarang meda sakit mayau. Pamai sakit pamai utai. So pamai sakit ketu. Mayau, iya nyerap aura tauka energi negatif ari tubuh nuan. Iya enda akan sakit. Mai iya sakit tadi, energi negatif ba rumah nuan. Nya. Apabila energi negatif ba rumah nuan kelalu kuat, iya sakit. Kadang-kadang iya ulih mati. Okey, baka tu. Aku suba kala aku suba ba life ku ti selingat ku bulan Bulan lima ti enda bulan enam ataupun bulan empat aku pun lupa dah. Empat lima enam. Bulan empat suba aku kala live. Masa nya suba aku nerang sereta ngajar baka ni chara santet. Okay masa nya suba aku nerang sereta ngajar baka ni pejalai santet. Nama reti santet. Baka ni chara orang ngena iya. Baka ni chara dukun tu nganjung agi tubuh nuan. Santet pecahan agi berapa. Santet suba bisi uhh macam. Mayuh lah iya bisi ari angin, ari tempa pun nya lah mayuh. Ti ku nyebut nya pun ngai kena abih lagi. Tapi suba ku udah ngajar nya. Suba mega ku udah ngajar kadi chara orang nganjung iya kadi chara menangkas iya. Okay. Aku nyebut nya tadi baka tu. Apabila orang nganjung pengaruh santet sejenis siti ilmu hitam ngagi rumah nuan. Orang enda akan nganjung siang nadai. Iya akan nganjung malam. So, syarat iya beketu. Nah, tu mayuh tu lagi. Mayuh advance tu. Aku ngarap ke kita-kita orang baru ninga manah-manah ke. Sida ke lama enda ngawa laban memang dah selalu stay enggau life ku. And sida pun dah mayuh dah belajar dah, mayuh dah faham. Bisi sekeda nya mayuh nulis ba buku. Okay. Kita ke baru ninga manah tu aku dah pindah ari basic ngagai advance. Dinga manah-manah. Ketu. Apabila seseorang nya tadi chunto chunto orang tu tadi baru masuk okey tu join ja. Chunto baka sanu tu ngai meda nuan. Chunto lah inya iya ngagi dukun kin. Dukun, aku ka di nganyung pengaruh, nganyung ilmu hitam, nganyung santet ngagi rumah kaban ku nyin. Awak ke sakit alu mati ke nya. Okay. Ke nya pejalai nya iya ari ari A B C nya step by step. Ari ari orang ari orang ngai meda nuan agi dukun, dukun bekereja nganyung agi nuan. Setiap manusia iya bisi rumah anu diau. Setiap rumah iya bisi protection iya empu. Okay, dukun nanya, deka baka ni? Deka ku munuh iya malam tu ataupun deka ku munuh iya lubah lubah lubah. Aaa. So, kala ninga enda utai tu? Aku nerang ke malam tu. Tapi minta ampun mimit au, kitai empu topik tu kira bisi lari mimit. Evan mimit lagi kita ninga. Last lagi aku nyangkut ngagi mayau. Nama kebuah aku nyerita ke tu ari pun ambi kita faham nama tuju mayau tu tadi. Tu. Aku dah nya iya madah uhh aku ka iya mati merinsa dukun manang aku ka iya sakit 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 awak aku puas ati awak aku laban ku benci aku enggai meda iya awak aku puas ati meda iya sakit ke nya hehehe rasa iloh baka nya hehehe chunto nya. Wek ka aku datai kia pura-pura ngabas sakit. Oh sakit deh sanu ke nya. Dukun okey on ja janji cukup bayar. Bayar ku bayar ku 5000 okey bayar. So pulai pabila iya pulai baru dukun tu bekerja. Okey so contoh kitai ngambi siti contoh yang anyu ilmu hitam santet pengaruh. Bukan ne peminta itu tadi yang ngai yang ngai mati terus. Sebenar iya dukun nya ulih ngasuh iya mati terus dalam masa iya tinduk ulih. Tapi permintaan customer tu yang enggai. Duit dah cukup bayar, iya ka sakit. Okay lah sakit. Apabila datai ba siti maya dukun tu ngaga. So ngaga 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 iya empu jin nya tadi akan mai utai nya belanda ngagai rumah iya kin. Kitai enda meda tai nya ulih peda mata halus ja ke rumah kin. Sup datai datai depan rumah nuan datai ba depan rumah nuan iya enda lalu masuk aaa ke nya. Semua ilmu iya enda lalu tama enda. Iya iya enda lalu sup enda. Nya meh nama kebuah sida iya mesti bekereja malam beketu. Dinga manah manah aku nerang ka Evan nya. Seseorang yang dukun tu M, manang tu M, mak eh ilmu hitam tu M adalah sewaktu tauka maya iya benung tinduk. Gitu. Okay. Maya iya tinduk, iya nadai ngaga nama-nama aktivitas, iya just relax, santai, tenang. Iya pun tenang di alam bawah sadar, relax nan nemu utai. Masa nya lah energi iya nadai bejalai. Tubuh iya down laban iya tinduk. Okay. Mangsa yang ditarget nya tadi iya enda ulih ngaga nama-nama, iya just tinduk. Apabila di udah tinduk yang sebagai mangsa nya tadi contoh contoh rumah nuan nadai mayau rumah nuan nuan nadai nupi ikan puyuh depa rumah nuan rumah nuan nadai mayau nadai ukui nadai nupi ikan puyuh depa rumah penjaga rumah nadai dinding bulu rumah nuan protect rumah nuan pagar rumah api tubuh nuan empu mega nadai dinding bulu memang zero. Iya akan ngetu depa rumah iya akan meda. Seagi bisi utai engkebut makhluk hidup dalam rumah nya iya akan masuk. Nya. Kita pikir ilmu hitam nya suka ati men terjah nya aja. No, ukai baka nya. Ilmu hitam iya ukai datai sup ukai baka nya. Iya bisi step by step by step. Iya akan nganti lo. Chunto, oh baru tinduk sida sebala nyin. Iya akan diam iya. Kadang-kadang iya akan nganti atas perabung nuan, kadang-kadang iya nganti ba kayu-kayu ke bisi depan depan rumah nuan ke nya. Jin nya mai tadi. Tinduk, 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 tinduk magang-magang baru iya masuk. Ke nya. Semua utai dalam rumah kitai tu nadai engkebut agi. Jam enda ngira, jam ukai makhluk hidup. Utai yang makhluk hidup yang bernafas, berdarah, bisi isi, bisi kulit, bisi tulang. Tu gali mega-mega tinduk baru iya datai masuk iya akan milih. Ni mangsa nya eh tup masuk ke iya. Ke nya. Kelebihan nuan bisi nupi mayau. Perati ke dik. Kadang-kadang mayau dulu tinduk ari dik. Maya dik tinduk mayau dani. Satu. Kadang-kadang maya dik tinduk mayau dulu tinduk iya agi segau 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 kadang-kadang iya gali mata iya kenyap pala iya. Emm kenyap pala iya kadi. Kenyap. So nya reti ne tadi iya maya dik tinduk iya enda tinduk. Iya segau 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 segau. So utai ka nganti beluar nyin iya naka ulih masuk seagi mayau tu bedau tinduk. Enda ngira mayau, enda ngira ukui. Nyau aku tadi utai ke bedarah utai ke berkulit beisi seagi utai nya bedau tinduk mata bedau pejam chelak iya nulih masuk. Okey chunto chunto la oh tinduk mayau nuan. Ukui nuan kena bedau tinduk laban ukui iya empu deria hidung iya kuat hidung iya mansik mata iya tajam. Ukui iya ulih detect ilmu hitam datai. Ukui ulih detect nama nama utai ke antu ngelimpas rumah ulih detect uhh ilmu hitam datai pulung ulih detect penama semua ulih. So pabila iya meda nya iya auto iya terus automatically nyalak utai nya. Iya iya tinduk tedani ke nya ulih ban hidung iya bejalai. Hidung iya ke nyium. Kadang-kadang iya belan iya bejalai-bejalai depan rumah nya ngelingi rumah nuan tiba-tiba sup meda utai iya ke nyalak terus. Ke nya. Semakin iya nyalak semakin iya enggai tinduk. Keni iya ke tinduk sedangkan iya ukui tu baka tu. Ukui adalah salah satu haiwan yang taat serta setia ngagai mensia sapa ke meri iya makai. Perbedaan ukui contohlah enti nuan sapa meri ukui makai iya akan nganggap nuan sebagai tuan iya raja iya. Bida enggau mayau, mayau lain enti nuan meri mayau makai mayau tu tadi iya akan nganggap nuan malaikat iya. Okay. Nya meh nuan meda ukui satu bulan dua bulan tesat ulih pulai baru ke rumah nuan mayau enda. Nemu ne bisi nemu ne perbedaan ku aku tu deh meda sapa setia agi ukui setia agi ari mayau. Mayau pama dah tesat pedih agi deh meda pulai baru. Pulai pulai mai anak nya lain cerita lah nya tapi ukui nyauh ni pen iya tesat iya tetap ulih pulai baru agi nuan. Sagi iya enda mati. Satu. Sagi rekung enda tanchang orang, baka chunto orang churi, rekung tanchang orang apa boleh buat lah. Keni ka lari ti rekung tanchang. Tang enti iya free baka nya iya ulih pulai baru ngagai nuan. Nya ngaku masukkan tu tadi. Pabila nuan nupi mayuh ba rumah, nya mayuh nya iya macam satu iya nyerap energi negatif, dua seagi iya bedau tinduk utai nya enda ulih masuk. Enti utai nya tetap mega ka masuk, iya akan masuk ngagi mayau dulu. Enti nuan pegila tiba-tiba meda mayau nuan sakit, nuan pun faham lah. Sedangkan kemari iya gerai, kemari iya makai, kemari iya main, tiba-tiba melen tu iya mati. Pun faham lah. Satu. Kadang-kadang mayuh enda perasan ku tu. Mayau nuan mesai nya aja. Enda kuat makai. Tapi tiba-tiba mayuh nun ulih gemuk. Sebenar iya ukai gemuk lebuh makai nya. Energi nya. Baka nya. Okey. Energi negatif yang iya sedut ataupun iya uhh reti nama nya yang iya tarit ari tubuh nuan nya tadi baka nya. Nya masu ba tubuh iya nya. Okey. Tapi bisi ga mayuh gemuk bisi. Tapi masuk masuk tu tadi enti ne meda iya, iya enda kuat makai tapi tiba-tiba iya gemuk aaa lain cerita kai nya. Okey. Persoalan ne dia baka tu. Sedangkan mayau nya tadi iya nyerap energi negatif ari tubuh iya, simpan ba tubuh iya. So Adakah energi negatif nya lekat ba tubuh iya? Enda. Apabila mayau nya tinduk, baru iya melepaskan semua nya. Siti, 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 siti. Nya. Nya meh aku madah tadi, enda mesti faham. Enti nuan lima iku, enti iya siku. Enti ba nuan ba pertama tu aja udah kelalu mayuh tinduk iya. Iya iya udah chukup macam chukup dah endur iya nyimpan. Enda ulih simpan agi iya kan tinduk. Tinduk pun enda ngambi masa dua tiga jam empat lima jam ka. Iya muai muai abis nya dani iya akan nyerap siku tu baru. Nya. Enti tu mimit ulih bagi dua tarit dua. Bah maya tu dah penuh tinduk lagi pagi jadi ari duit ti tu tinggal. Nya tu aku tadi enti endur tubuh mayuh usahakan nupi dua atau tiga iku mayuh. Wak sida bebagi sama rata. Okay nya. So faham nuan anang nupi iya kusung zero knowledge ke nya. Nuan mesti nemu kelebihan nuan nupi mayau. Ke nya. Taja pan aku narai mayau. Aku bisi mayau suba tapi dah mati. Ke nya. Engku nya ukai mati nama mati sakit. Laban masa nya musin sakit. Suatu agi enti ku nepi mayau laban ku selalu pulai ke menua. Nadai orang nyaga, nadai meri makai penama semua. Kasih aga meda tebiar ke nya aja. Ulih nganyung agi bala kaban. Enda nyamai ga ngasuh orang ngibun satu ke nya. Okay. So malam tu aku bekunsika detail ilmu mayau agi kita. Enti kita ulih stay sampai last lagi, lagi kita ninga. Aku aku akan share siti rahsia mayau. Okay. Maya iya tinduk, iya ngelepas, iya membebaskan semua nya ngagai alam alam semesta, alam sekitar munyi ku munyi ku ti nya. Apu Sherry sebat ka, yo Sherry mati. Kan masa nya suba sakit mayau. Nya mah kadang-kadang enti nuan stress, nuan ringat. Aku madah dalam sehari nuan gawa mesti bisi stress, mesti bisi ringat, mesti. Bula madah nadai. Jarang ne meda happy 24 jam nya nadai. Ringat tu salah danu tu lah baka nya jadi. Utai nya lekat ba tubuh nuan, ba minda nuan. Nya ti ketarit iya. Nya menu dani pagi, dani pagi oh segar. Enda kan mungkin nuan ulih segar enti utai nya lekat ba tubuh nuan. Em kan kumpu jaku nya. Enda kan mungkin. Aku meri siti chuntoh. Nuan sakit. Sakit raya, sakit teruk. Dani pegila sakit, lusa sakit, nya sakit, seminggu-minggu sakit. Beda kan? Berbida iya enggau nuan ke disedut mayau energi ngan tadi. So nuan dani ooh segar mantap ke nya nyu alu ka alu asai ka nemuai ngagai Sabah kin asai ba ke nya. Aaa tu ti perbedaan nuan mesti faham part nya. Okay nya ku madah sampai ke taun alah malam tu cukup beruntung aku share ilmu nuan nepi mayau kelebihan iya. Aku kala madah nya, enti nuan meda mayau tu tadi, iya macam menatap siti dinding nya lama iya menatap ke nya. Ke nya. Iya meda, iya macam iya meda ke nya aja ba dinding. Nadai utai kusung dinding nya. Dinding nya kusung nadai utai nadai penama tapi tapi tiba-tiba mayau tu tup meda ke nya aja. Stuck ke nya sampai empat lima enam minit iya meda ke nya. Nuan anang ngachau iya. Kala meda mayau ke tiba-tiba meda baka nya kadang-kadang meda ke atas iya. Kadang meda ke baruh ke nya. Enti nuan meda mayau nuan ba rumah baka nya anang ngachau iya. Mayuh tu tadi enda nemu lalu tangkap bai ira main sedangkan iya agi fokus meda utai nya. Aku madah baka tu. Semalam mega. Apabila nuan meda mayau nuan merenung ngi siti dinding iya nuan nadai meda nama-nama kusung. Laban nama, perbidaan mata nuan enggau mata mayau lain, mayau bisi mata malam, iya ulih meda makhluk halus. Pabila di meda iya baka nya, fix iya memang bisi meda utai bediri ba dia. Cuma nuan kelalu lalang baka nya nuan ken kati nama nya uhh nuan ke enda enda tepeda ke iya laban kitai nadai mata halus. Mayau iya ulih meda utai nya. Iya mega ulih muru ke nya. So apabila iya ka muru nya tadi dalam masa yang sama nun ngambi iya so nadai mih ngaga nya dalam masa yang sama utai nya agi bediri ba dinding dia. Ke nya. So apabila mayau tu tadi di di sangkal nuan so iya ka muru nya enda nyadi nuan dah ngambi mai bemain. Iya agi bediri dia, habis cherita. Nama kebuah aku madah habis cherita? Nuan bisi anak mit, iya akan ngachau anak nuan ngagai tinduk-tinduk malam satu. Nuan sakit, ulih sakit laban iya. Iya mega ulih mai orang negatif terengkah masuk ke rumah nuan. Iya mega ulih muru aura positif masuk ke aura negatif ba tubuh nuan. Ulih nyadi mega magang utai nya. Ke nya. Kala meda mayau tu tadi tiba-tiba lama iya merening ba dinding kia. Ke nya. Perening sedangkan kitai meda nama peda deh mayau ke nadai meda utai nya tapi iya bisi meda utai nya bediri ba dia. Ke nya. Satu. Ilmu mayau baka tu. Kedua, aku share. Nuan bisi rumah, enda ngira rumah nuan ba negeri ataupun rumah nuan ba rumah panjai. Okay. Ataupun nuan benung ke pasar, benung bejalai, benung ba mall, market penama semua tauka nuan ba cafe penama semua ka. Okay. Enda ngira nuan ba Sarawak ataupun ba Sabah ka ke nya. Enti nuan bisi tiba-tiba tepeda ke mayau liar. Okay. Aa. Tu mayuh liar ukai mayuh tupi. Okay. Chunto, mayuh liar enda temu sapa empu datai-datai tiba-tiba sup masuk rumah nuan iya terus lama merenung anu ke nya. So nuan pun meda iya baka nya. Mayuh pun meda nuan baka nya. Mayuh liar baka tu. Mayuh liar adalah iya anti maya meda mensia. Pabila iya meda mensia semak iya automatik lari. Tapi mayuh liar pabila iya tesat tama ke rumah nuan da nya iya meda ne merenung ne baka nya dalam masa seminit 30 saat tuak nyadi bejaku. Nama mayau nyadi gedi ne nemu nama teh saut iya nan nemu baka ni ke berandau iya. Enti mayau liar merenung nuan baka nya lama ne ngira ne ba pasar ba jalai. Okay ketu. Tanda iya satu, dalam masa terdekat seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan ke depan ataupun dua bulan ke depan okay nuan akan bisi bulih rezeki ke manah. Nuan akan bisi bulih berita ke manah besengkut paut enggau rezeki, keberhasilan, keberuntungan nuan. Enda kena ba nuan kena ba bini nuan. Enda kena ba bini nuan kena ba anak nuan. Ke nya. Enti nuan tu indu dipeda mayau baka nya kena ba nuan ti enda ba nuan ba laki nuan ba anak nuan. Okay. Nya secara basic iya. Iya madah ke reti nulih rezeki. Secara advance iya baka tu. Mayau nya benung meda malaikat pemai rezeki nurun ba endur rumah nuan. Ke nya. So iya meda ari tubuh nuan. Faham? Kelebihan mayau liar. Satu. Dua. Malam tu kita cerita pasal mayau aja. Dua. Aku suba kala ngajar baka ni cara muka pintu rezeki. Baka ni nuan ngasuh rezeki nuan masuk ke tubuh nuan. Betul. Fix. Memang terjadi. Gaga tu. Nuan makai ba kedai bisi mayuh liar datai meri iya makai. Ukai ngasuh tua ngudarka pinggai ukai. Ne bisi tulang bisi isi beri ke iya tulang babi tulang manuk beri ke aja. So ketu nuan mesti faham mayuh mayuh orang ba kedai dia nama kebuah iya milih nuan. Rezeki iya akan kati menya iya memang dah milih nuan. Mayau adalah haiwan yang pembawa rezeki. Pabila iya datai ba tubuh nuan, iya iya engkiau-engkiau iya duduk, iya meda nuan, nuan enda ke meri iya. Nya iya pindah ke bukai. Uhh enda nyalah ke iya lah. Sebenar iya nganti nuan meri iya makai, iya meri nuan rezeki ke nya aja. Walaupun iya enda meri cash maya nya, tapi iya akan meri eh rezeki nya akan datai. On time bila masa iya chun baka lusa ka baka anu meli numur kena minggu depan baka nya. Okay. Beri mayuh liar makai beri ukui liar makai fix nuan akan bulih rezeki pintu rezeki nuan akan tebuka besai energi positif akan masuk ba tubuh nuan mayuh agi ari negatif. Okay nya. Aaa nya pasal mayau nya tadi. Okay. Ulih nangkap ti ku aku apu mayuh mai ti sebut ku neh. Okay. Kadang-kadang baka tu. Mayau tu tadi iya memerlukan uhh kadi ne macam contoh contoh kan contoh enti iya tinduk kan nuan anang ngachau iya iya nemu dani ke diri empu baka nya. So pabila iya dani ke diri empu reti nya tadi. pengawa iya melepaskan segala utai nya tadi ngagi dunya bukai masu ku tadi ba alam sekitar ke bukai tadi energi yang iya serap nya udah selesai settle iya dani baru ke nya. Anang ne benung tinduk ne ngachau tadi tesekat nya. So iya pasal nganti masa tinduk baru ke nya. Okay. Nya meh kita tadi anang ngiran. Pabila kita meda mayau kita gemu tapi enda mayuh makai. Iya gemu tapi mimit iya makai. Enda kenyang. Gemu mimit iya makai kenyang. Keto. Energi negatif yang iya keti menya serap nya masuk ba tubuh nya tadi enti udah kelalu mayuh nya yang tersimpan ba lemak iya nya. Okay. So iya ngambi masa untuk muai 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 nya baka nya. Nya kadang kadang nuh iran mayuh ku gemu tapi enda kuat makai. Memang baka nya. Okay. Iya ngambi masa untuk iya release lepaskan semua nya. Semakin kerap nuan tinduk ba rumah semakin kerap ga jaku indun ku sering sering jaku melayu suah suah ku iban. Makin suah nuan tinduk ba rumah makin mayuh iya nyimpan nya stok nya simpan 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 iya buai buai simpan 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 iya buai buai baka nya. Okay. Nya lah tadi nuan mesti merawat mayau nuan enggau manah. Anang membiarkan iya. Okay. Anang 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 ngelak iya kebeluran enda makai. Ketu. Nuan nupi mayau tapi apabila nuan nupi mayau enda teberi ke iya makai so iya lapar. Then iya nadai energi. Pabila iya nadai energi iya pun lepar lapar lemah iya enda akan nye serap energi negatif ba tubuh nuan nya pia jaku ku. Laban iya empu pun memerlukan energi untuk iya empu. Ciri ciri mayau yang ulih nyerap tubuh energi negatif ke lelak ke ringat ba tubuh nuan tu tadi adalah mayau yang sihat yang cergas belanda kiba belanda kanan tubuh iya gemuk kuat makai. Tapi apabila maya nya tak lemi nadai harapan hidup nya baka kena ampit eh ti nya ti nama nya baka kena ampit meda pesta bena ari nya nyu sedih mayau nya iya enda akan ulih nyedut nya. So apabila satu malam nya nuan enda diserap iya energi negatif nya dah tinggal pegila tinggal baru. Lusa tinggal baru. Laban rahsia mayau tu tadi apabila kitai tinduk apabila kitai dalam rumah nya tinduk tugas mayau adalah nyaga protect family dalam rumah nya daripada gangguan roh roh setan roh roh jin santet santet pengaruh ke lanjung orang baka nya. Okay. Nya aku madah. Andai kata kuasa santet nya tetap mega ka masuk ke rumah nuan kia walaupun mayau nya bedau tinduk fix akan kena mayau nya mati. So nuan dani pagi ooh mayau mati ko bisa sih sedangkan kemari iya sihat mai makai agi belanda agi ba kanan. Nuan anang heran dunya ke maya hari diatu nuan madah nadai pengaruh mayuh. Dunya ke maya hari diatu nuan madah oh nadai agi pengaruh ke nya tuan nadai agi orang ngirum santet pengaruh jayau ke nya. Utai nya enda nemu putus, enda nemu pupus. Diatu pan enti orang ka ngaga nganjung jayau nganjung pengaruh nganjung santet ke nya ilmu hitam pulung agi bisi. Agi bisi. Nuan enda ulih madah tuan dunya deh moden nadai agi. Nuan ulih madah ke nya. Antu nadai diau ba dunya agi baru utai nya nadai agi. Seagi antu agi bisi diau ba dunya. Benda sihir benda gayib pengaruh jayau ke nya akan stay tetap agi bisi. Laban utai nya tadi adalah dikontroli dianjung bala sida antu ke nya. Faham? Nah. Enti ba dunya ke tu. Enti ba dunya Mesir, Mesir lah mung kita dunya Mesir kan. Dunya Mesir tu tadi menganggap mayau tu adalah salah siku jelmaan dewa yang sangat yang amat sida iya hormat. Okay. Mayau tu adalah jelmaan ari dewa yang sida iya sembah. Nya sida iya betul-betul sayau, betul-betul nyaga, betul-betul siru ke mayau. Laban sida iya menganggap mayau nya tadi adalah jelmaan dewa yang ari sida siwa eh yang ari sida sembah. Nya uhh nya kati meh nya orang ari Mesir lah baka nya. Mayau mega adalah salah satu yang peka yang jampat nemu enti bisi utai enda manah datai. Nya. Ketu. Pabila nuan meda mayau nuan tadi contoh lah contoh. Contoh nuan enggau mayau nuan nya tadi gali meda TV. Contoh. Okay meda TV meda aaa berita-berita terbaru pasal tu pasal nya ba Sarawak ditu ka pasal sida tiktoker pasal artis baka nya. Mayau nuan gali sepi nya nuan ditu. Tiba-tiba mayau tu tup iya tak ngenyit iya angkat lalu kuda iya angkat terus bediri terus matai melu ke nya. Kala meda enda kita. Kala enda meda. Iya gali tiba-tiba tup iya angkat ke nya terus ke nya gini mata melut kali lalu iya lalu macam kin kin kitu kin kitu kin kitu nya lesap enda peda agi kini tunga iya keluar kin. Aku udah madah mayau iya peka. Mayau tu iya iya ulih nemu utai nya ka datai ke rumah nuan. Sebedau utai nya datai ke rumah nuan iya tu iya nemu dulu baka ukui okay ukui idung enggau mata iya iya ulih detect utai nya ari jauh. Tua ke meda TV nadai nemu utai nya ulu ili peda te mayau tu nya uhh alai medi ku nya semua meda TV baru enda ke nemu tadi yang iya. Keluar kin, iya merenung inya luar kin dalam masa yang sama iya muru te nya awak kena masuk ke rumah nuan. Satu, kadang-kadang enti antu tu bisi limpas rumah nuan, iya ulih nyadi besikap aneh baka nya. Dani angkat ngenyit mata melut terus terus reti nama nya uhh jalai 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 baka baka tusah ati baka inya tadi baka ngiga anak iya ti nya terus lesap enda peda nuan. Kadang-kadang iya ari jenila, kadang-kadang iya ari luar rumah. Utai nya mansa rumah nuan. Sebenar iya aku rasa enti kita nanya orang tuai nemu kita utai tu laban orang tuai nemu utai tu sebenar iya. Sebenar iya ku aku tu uji kita nanya orang tuai apai indai kita tanya kita. Apa mak nama reti mayang beketu beketu nemu sida iya madah. Kadang-kadang enti nuan meda mayau nuan mati ujung bilik. Mayuh nuan mati ba tengah laman. Kadang-kadang ko aku tu jarang ga tapi bisi mati ba pun pungai nuan. Tiba-tiba mati ba pun bungai nuan dia. Baka tu. Ukai ne aku madah tadi mayuh tu nganggap nuan sebagai malaikat. Iya akan ngaga ja nama ti gaga yang iya penting iya ulih protect malaikat iya. Laban enti malaikat iya mati, iya mega mati nadai orang ngurus nadai orang nyaga meri iya makai. Andai kata bisi sesuatu gaib sesuatu santet pengaruh ilmu jai pulung enda manah nuju nuan iya sanggup bebunuh nyawa ngetan ke nuan. Biar iya mati asal meh dalam family rumah nya enda mati ke nya. Yang yang tu aku nemu amai lah utai tu laban ari mit ku memang belajar utai tu nya aku nemu aaa pasal mayau tu. Dalam pikiran iya, iya penting family ke meri aku makai tetiap hari, merawat aku, meri aku mandi, nyediaka aku tu, nyendia aku nya enda mati. Hebat kan? Siti ja, apabila nuan nemu mayuh nuan sakit, nyampat-nyampat ngubat iya nya aja. Apabila nuan nemu mayuh nuan sakit, nyampat-nyampat ngubat iya. Anang ngelak ke sakit sampai tegaring baka nya. Satu. Satu, kedua enda manah. Semakin sihat mayau nuan, semakin sihat rezeki nuan. Haha kenya. Enti nuan nepi mayau tepi mayau nuan ari sihat gemuk kurus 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 enggai nyadi. Pecah jaku ku mayau adalah pembawa rezeki yang paling betul betul enda ulih dinafikan memang terjadi. Makin sihat makin gemuk mayau nuan makin rezeki nuan betambah. Pecah jaku ku. Tapi enti nuan tu sejenis yang pejudi. Ngirup, main slot, penyabung, aku enda ulih nyangkung lah part kiak. Okay. Karma mega bisi sangkup paut enggau kuching enggau mayau. Keni Kayan nyebut mayau neh? Keni Cina nyebut mayau? Aku pun lupa dah. Ketu. Emm apabila mayau ditupi tu tu tadi macam yang lain nya. Nuan gali kan? Gali nuan. Duduk meda TV tiba-tiba nuan meda mayau tu datai semak nuan gali ba ditu nuan. Kadang-kadang gali belakang nuan gali ba data ba perut nuan. Enti iya empu ngaga baka nya ukai nuan ambi ninggang ke nya ukai. Iya empu ngaga ke nya beketu. Reti nya tadi iya nganjung karma baik nya karma manah ngagai nuan. Kitai selalu ninga karma jai kan beketu. Setiap bisi tambah mesti bisi tulak. Bisi jai bisi manah. Okay. Bisi kekuatan bisi kelemahan. Yang anjung mayau tu tadi adalah oh mayau iya nadai sangkapot enggau karma jai nadai. Mayau nadai sangkapot enggau energi negatif nadai. Iya nganjung karma manah nya. Reti iya baka tu, karma manah nya tadi adalah sesuatu rezeki ungkup nuan laban nuan suba udah ngaga utai ke manah dua tiga hari yang lepas laban nuan suba udah kala ngaga manah seminggu sebulan yang lepas ba ba kaban-kaban nuan ti nya neh ngawa nuan bisi rezeki nuan empu. Iya datai mai iya nganjung karma ke manah agi nuan. Chunto. Uhh chuntolah nuan nulung kaban nuan sidin chunto kaban nuan sidin nuan nulung iya nganjung ke sepital ngena muto nang kereta nuan. Nya udah suatu perbuatan yang manah pechaya jaku ku. Setiap perbuatan yang manah gaga nuan tanpa nuan sedar akan bisi balasan untuk nuan ke jauh manah agi ari nya tapi enda tekala nya. Enda sehari yang sama seminggu kemudian, sebulan kemudian nya utai ke dibai mayau nya tadi. Nya. So karma manah dibai iya ba tubuh iya okay da nya iya tadi gali tauka engkah tauka ditu nuan gali belakang nuan ka. Dalam masa yang sama, mayau iya ulih nyerap, iya ulih ngelepas. Karma manah ngelepas ke akan masuk ba tubuh nuan. So rezeki nuan, nuan akan nganti bila rezeki nya datai. Dia just nganti nelenga jari ke nya aja. Kenya. Apabila nuan tinduk, kenya. Tubuh kitai tinduk, sup tegaring ba kenya. Okay. Kewaspadaan, kepekaan nuan nadai beguna agi nya. Enda befungsi agi laban nuan tinduk. Baka baka kitai ngena enjin. Nuan off enjin nya so iya komponen komponen nadai bejalai agi. Okay. Chunto chunto nuan tinduk jenak nuan tinduk. Apabila nuan tinduk kepekaan nuan nadai bejalai waspada nadai bejalai so nuan enda nemu. Nama datai ke rumah nuan. Jelu nama ular kini bayak nuan enda nemu laban nuan tinduk. Apa agi bebungkur baka engku tu kena ikun ooh dani dani pukul sepuluh pegila sema sema akan tetapi mayau tu tadi iya membuat iya yang berwaspada untuk nyaga nuan. Kada nya ketu ja. Pabila nuan tinduk nuan nadai meda mayau sema nuan. Dani pegila nuan bisi meda mayau gali ba tisi nuan. Memang something rolah nyadi malam nya cuma nuan enda nemu nama tai terjadi tapi iya nemu. Nya faham apabila bisi ular datai ke pencuri datai ke mayau memang dani memang nemu tapi nuan nadai guna guna kitai tinduk tadi ngan nemu utai lalu agi semadi ninga munyi tinggal baru kitai dani ke nya faham part yang aku terangkan nya tadi baka nya so nya lah kelebihan iya enti nuan bisi nupi mayau ke nya okay ari A sampai Z ari basic sampai advance aku terangkan tadi detail lengkap mayuh yang aku dah terangkan. So ngagi kita ke ninga ari tadi ari pukul sepuluh ari pukul 11 tadi sampai pukul 12 diatu. Di meda perasan da sejam aku bejaku nadai ngetu-ngetu nerang konten tu laban ku ka kita nangkap faham iya. Ambi ilmu nya simpan tok diri empu ilmu pasal mayau nuan nupi mayau baka nya. Okay bisi siti da agi yang aku ka bocorkan rahsia pasal mayau baka tu. Okay mayau adalah ngembuan uhh tekaan yang tepat. Mayau adalah ngembuan tekaan yang betul. Okay. Cuma kitai enda ulih bejaku enggau aja. Baka ni nuan ka nemu baka tu. Next time enti nuan bisi mayau kan. Perati ku utai tu nya. Perati ku utai tu enti utai tu amai nyadi. Apabila mayau tu tadi meda bisi temuai datai ke rumah nuan. Enda ngira lah temuai tu tadi indu ke laki ke orang jauh orang semak ka kaban ka kaban baru kelala ka. Siku mayau iya akan mudah jinak enggau orang nya apabila orang nya manah. Hmm betul. Iya datai dipegai orang nya walaupun orang nya enda temu sapa enda kala meda mayau nya mayau enda kala meda iya tapi mayau nya macam rela dipegai rela di elus elus oh elus nya indun neh rela dipurus purus iya baka nya. Laban iya nemu mensia tu iya manah iya enda ulih ngachau ku iya enda ulih nganu ku iya ulih ngemedih ka aku ke nya. Akan tetapi okay pabila iya. Di meda mayau tu tadi tiba-tiba iya menyadi ganas. Tiba-tiba iya tu tekenyit. Iya macam takut. Takut ngagi siku siku temuai nya aja. Iya ka ngeramak ka nganu ka nya. Orang bukai enda ga. Something wrong ba temuai nya. Nuan mesti waspada amai nya enti nuan sebagai enti nuan bisi mayau nuan nupi mayau. Nuan mesti waspada ne peda nuan nama kelakuan mayau nuan. Okay iya madah ke reti nya ngagi nuan. Awak ke nuan meda gelagat iya. So pabila nuan meda pengawa mayau nya baka nya so nuan mesti alert. Nuan empu mesti jaga jaga ngai ku temuai nya bisi mai racun bisi mai tu mai ati kena manah. Nuan mesti nemu. Aku yakin mayuh kita enda nemu utai tu tadi. En kita meda buru kita mayuh mung ke nya. Aku yakin. Tapi pengudah malam tu aku sharekan utai tu rahsia tu tadi bukan kita akan nemu dah tu. Tekaan mayau enda kala meleset. Jarang deh meda mayau enggai ku enggai meda orang jarang. Okay pama iya enggai meda siku nya walaupun contoh walaupun orang enggai peda jadi bala nuan empu. Selalu datai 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 kiya tapi tapi tiba tiba malam nya iya datai kiya mayuh nungai meda memang bisi something wrong. Memang bisi. So nuan sebagai peng empu rumah nya mesti hati hati. Hati hati. Okay ukai hati tu iya hati hati okay gitu. Okay last last sebelum ku nutup iya sejam lebih huh non stop. Tu enti baka bebayar mahal amai tu. Kira bisi 10,000 nya. Sekali sekali bejaku ke tu. Nerangka ilmu ke tu. Okey. Aku bisi siti ilmu ke manah untuk kita. Dinga manah ambi ilmu tu simpan manah. Okey. Enggai ke pila lusa kita enda nemu perbidaan utai tu pasal mayau. Sebenar iya utai tu biasa-biasa aja pun tapi aku enggai enda madah laban alang-alang topik kitai mayau. Anya meh aku ingat tadi sebedau kitai start tadi aku bisi nanya kita bisi nupi mayau warna nama mayau topik kita berapa iko. Ingat enda aaa pun tadi ku nanya ne diatu kita last last tu aku pulai ke pun baru. So topik kitai iya betangkup ke nya iya betangkup ke nya baru. So dalam erti yang sama ari pun enggau ujung aku nyambung ke iya sekali mih kita faham. So dalam lingkungan tu tadi aku nerang ke magang-magang basic, advance dalam nya magang. Ambi untuk knowledge diri empu next time ti kita nupi mayuh kita nemu utai tu. Kala uhh selalu meda mayuh bechurak siti kan. Biasa. Contoh, enti iya burak, burak abis abis abis. Enti chelum, chelum meh meh abis. Biasa kan. Pasti iya bisi indu enggau lelaki. Nya. Okay. And then uhh enti mayau tadi bulu dua, contoh chelum Chelum putih ke nya bulu dua. Chunto, kuning, chelum ke nya dua bulu ba tubuh iya. Fix bisi indu bisi lelaki. Akan tetapi apabila nuan bisi tetemu ke mayau tiga bulu. Okay, tiga bulu. Kuning, hitam, chelum enggau burak. Okay. Tiga bulu. Kuning, nya lah temu ku. Chelum, burak ke nya. Kuning pirang ku aku nya tadi, oyen ke nya. Aku ulih jamin 90% mayau nya indu. Nadai lelaki. Bisi tapi mimit lelaki. Tiga bulu. Enti kita perasan ari suba sampai diatu, mayau tiga bulu adalah pelih pedis diulih. Beranak anak mayau nuan siti bulu, dua bulu. Beranak mayau nuan siti bulu, dua bulu. Tapi tiga bulu tu pedis nuan ka bulih. Okay. Mayau tiga bulu tu iya special mimit. Enti bisi pun iya akan indu ukai lelaki. Enti iya lelaki, maya iya beranak tadi indai maya pansut tadi nya indai iya makai iya empu ataupun indai iya munuh iya empu. Indai ngetup pala iya sampai pala iya pecah nya aja. Enti iya enti indai nemu mayau nya tiga bulu nya lelaki. Okey enti enti mayau nya tiga bulu tang iya lelaki. Okey dinga manah enti mayau nya tiga bulu tang iya lelaki. Aku berani pastikan aku berani jamin 99% mayau lelaki nya adalah mandul. Iya enda ulih ngandungka mayau indu nya. Tapi enda semua 99%. Enti nuan bisi ngembuan mayau tiga bulu lelaki tapi iya ulih ngandungka mayau bukai uhh nice logik eh logik kati nya nice beruntung tetapi ketemu ku mayau tiga bulu lelaki 99% iya mandul nya aja. Tu enda ulih dinafikan. Kehebatan mayau tiga bulu sama enggau kehebatan mayau chelum. Aaa nya iya topik mayau chelum agi. Okay. Mayau chelum tu aaa enti ka ninga dinga aja aku bisi ngepost ke tu. Peda ba youtube ku. Kejap aku bisi nerang ke reti mayau chelum aku madah kita. Peda ba video tu. Ngembi ko tuyang ni nyau kelalu mayuh video enda temu kejap aaa uhh mana ko kuching oh tu iya peda kita tu ba video tu nya aku bisi nerang ka ba dalam tu. Ok. Sejam lebih lah penerangan nya dinga aja. Kita nemu kekuatan enggau kelemahan enggau kehebatan mayuh chelum. Orang selalu madah madah mih chelum seram lah antu lah. Kehebatan mih chelum mayuh tiga bulu sama. Tapi Mayuh chelum iya bisi laki bisi indu mayuh tapi enti meh tiga bulu baka tu memang udah sumpahan iya baka tu. Enti bisi mayuh chelum eh enti bisi mayuh tiga bulu beranak lelaki iya akan alah ayu laban mayuh chelum. Nya aja sumpahan iya. Baka nya. Satu. Dua. Enti kita ka nemu tai mayau tu tadi sebenar ulih nyadi rachun. Okay. Tai mayau tu iya mansik sereta iya tajam. Okay nya. Okay chunto uhh aku kala nguji laban aku suba enda pechaya baka nya. Aku ke tu. Aku enda pechaya yang tai mayau tu ulih nyadi rachun. So baka tu cherita iya, cherita pendek okay sebedau kitai ambis. So mak ku madah di pemu anang megai tai mayau angi raya agi luchak agi agi dah kering anang megai iya rachun nya ku iya mati makai nya. Oh okay wow nice laban aku jenis ku ari mit sampai besai aku memang jenis sesuatu yang ka ngambi tahu and enggai badu belajar. So aku cuba ka membuktikan jaku mak ku nya betul ataupun salah. Enti mati makai tai mayau tu bereti betul. So nemu baka ni chara aku nguji ngetest ke keamaian iya, keamaian iya rachun ke enda baka tu. Nyadi rumah kitai ba kampung suba sapa agi ingat bisi tempuan ai, bisi bebasu pinggai basu pinggai tadi baruh nya bisi serati. Eii kami bisi serati suba mayuh lebih 20 iku serati kami suba. Setiap kali mak ku bebasu pinggai dah kena makai tengah hari lemai ka memang mesti serati dalam nya ba baruh nyin iya ngiga ngiga bekau tempa asi nya. So suba aku taun satu aku memang kami memang ngena dapur kayu lah. Bisi dapur gas bisi tapi dapur kayu memang agi bejalai semalam semalam mega. Aku bisi penyepit nemu kita penyepit rutan nya iya sigi asli pia rutan. Belah dua penyepit ke nya. Ke nya penyepit nya. Iya ukai penyepit beli, penyepit rutan. Sepit ku utai mayau nya, dua iti, dua ketu nya. Bai ku engkah ku. Bai ku kin ke dalam dalam ai enu endur endur serati nya makai. Udah sida iya makai nya dia, lemai nya mak ku ka mak ku ka meri mak ku ka meri serati nya empat mati. Aku aii. Betul jaku mak aku tu ko. Yang aku memang nemu sereti chelum dua iku burak dua iku. Yang aku meda baruh ke nya sida iya empat nya mati kayau nya makai utai da baruh nya. Empat iku mati nya mati ba baruh nyin. Enda iya enda enda betul betul ba enda enda betul betul iya bisi lari mimit ngagi ngagi kerangkai tu tegali dia. Uhh. Apa lagi ambi apa ku menya tadi empat iku. Oh ok lah kitai malam tu makai serati tapi ku madah nyema ku anang makai empat sati empat iku nya. Nama deh mati laban tai mayau. Huh ku ma ku seriously au enti madah ka aku anang makai tai mayau mati aku nguji amai mati serati nya enti kitai makai serati tu ku kiti kitai mati. So empat iku nya tadi nyu enda nyadi empa nyu dibuai ditumbak ke nya tadi bapa rugi udah. Udah nya aku bulih perais palu orang ngena tali pinggang. Udah ga sigi sayau ke serati, udah agi orang ka meli serati kami. Udah agi bala cikgu nya suba ingat ku cikgu cikgu Azman, cikgu cikgu Asrul, udah nya cikgu Sinta, cikgu Ricky suba sida empat siku da agi sapa cikgu Sandra ka meli serati kami empat iku nya. Si ujung minggu orang ka manggang nya ga mati. Kami makai enda ulih, sida makai enda ulih lelas. Nadai meh nya. Enggau sabak-sabak palu indai ke ngena tali pinggang nyau lari kai ke ke datai dai din dini belalai ba puchuk lansat. Betul bendar lansat benung bebuah maya nya. Lemai baru pulai. Aduh. Ari taun satu nya laku nemu yang jaku indai ku amai tai mayau ulih munuh utai. Baru jelu sama jelu enti mensia laban ai nya bah ai nya sutai mayuh nyelabau ke iya iya hancur deh so mungkin nya yang meracuni semua ai nya. Maya maya serati ke makai nya nyu ujung ujung iya ukai pun pun ukai enda pun pun tadi mayuh serati begau ka makai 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 ka deh nyu nadai agi utai dempa tadi pepar nya lari mak ku tadi ke benung bebasu rancak rancak basu da tadi mayuh serati dirancak rancak makai din suma ku dah abih bebasu serati pun dah abih makai nyin tinggal empat iku mati kayau enda nemu reni penatai. Datai kiak gana ga gana gana makai lalu utai nya ke dikereja ka aku tadi dah mau ku keruai aku ngambi tai mayuh buai ku kin peda baka nya enda ku meda iya mati uhh bula ka ti kudin sekali lemai nya enggai chakap telakap baka nya kaki ke nya kaki ke atas my god bisi cherita kita nemu enda nama kebuah mayau tu tadi enti iya bira cuma mayau ja iya mereti. Enti iya bira iya ngelamun tai iya empu. Beketu cherita iya. Apu 12 setengah nentu ulih arap janji tu janji kabih ku 12 janji tadi. Janji ku tadi ka sejam aja diatu nyentuh 12 setengah. Okay lah last lah last cherita. Ari tadi last ari tadi last aduh tu majak nyawa tu majak rangkai ga nyawa tu. Last iya beketu. Nama kebuah tu cerita lah cerita dongeng ukai ukai cerita amai. Tapi enda nemu amai ke enda bisi orang madah amai bisi orang madah bula ka ku orang. Tapi ke tu enti kita ka nusi ngagai bala anak-anak bala kaban kawan kita ke tu. Cerita iya cerita cerita pandak nama kebuah mayau tu tadi setiap kali iya bira setiap kali iya bira tadi Ngelamun tai iya empu laban beketu. Bisi sekali suba ukai enda semua jelu ba dalam dunya tu baum. Semua jelu dalam dunya tu baum enggau lah mayau tu tadi. Kenya baum meeting besai meeting besai ka pemilihan raya sapa ka megai menua pekenya. Baum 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 meeting meeting meeting. Mayau tu tadi nyangkal penemu rimau. Rimau. Iya enda nemu ku. Ingat ku cerita nya suba. Nya suba nya. Nyu ningat agi ku diatu. Bisi siti penemu harimau tu enda disetujui mayau tu. Semua orang setuju, mayau tu enda setuju. Mati mati idup mayau tu sigi nyangkal. Enda setuju ke penemu nya. Ringat lah mayau eh rimau nya tadi. Meda rimau meda mayau tu keti menya meda rimau tu ringat tadi kadi. Rimau pan lalu ngagai mayau nya lalu deka ngeramak deka man deka ngigit deka makai deka munuh iya. Tetapi harimau enggau mayau, mayau lebih laju agi belanda laban iya lincah. Harimau iya cuma tegar belanda lurus aja. Kinya. Tapi mayau iya pintar. Apabila iya lurus, iya singit baru. Apabila iya singit, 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 pulai pulai pulai. Harimau apabila dah lurus belanda, nya singit, iya akan lubah iya akan terap dulu angkat belanda baru ke nya. Lalu enda ulih iya meh mayau nya tadi. So nya rimau nya madah, rimau bejaku agi mayau nya. Sam. Sampai aku mati, sampai aku ila, aku tetap bemunsuh enggau kita mayau. Enti aku nemu nemu dini kita bisi ayan ba mua kami, kita sigi empa bunuh kami. Anang ga tubuh enggau te tai kita kami empa ila. Ku nya. So mayau tu takut. Start ari suba, suba setiap kali mayau bira ba ba kampung kan lalai ke tai nya laban ngai ke nemu ri ngai ke rimau nemu ti rimau nemu bisi tai mayau iya akan nemu oh bisi mayau semak ditu iya akan ngiga ke nya sampai diatu lah mayau nya tadi bira ngelamun tai ngai ke temu rimau ke nya cerita dongeng nya oh ngai ke rimau nya nemu nya mih ti bira ngelamun tai iya empu ente faham ente kadang kadang ente. Istilah kata kenya. Faham? Okey. Kita empu topik ambis ubis maya. Kita maya ke tu. Enda berasai. Ari pukul 11 sampai 12.30. Ih, 12.30. Dah nya tinduk kita. Kerja kita pagila. Ngarap ke semua ilmu penemu yang aku share tadi pasal mayau ri pun sampai ambis. Ulih simpan kita magang kena nambah ke ilmu diri empu nambah ke knowledge terutama yang ngagai kita ke bisi nupi mayau. So nemu kita diatu nama tuju mayau ba rumah kita. Nemu kita diatu nama fungsi mayau. Siti jaku pesan nuan anang ngasuh mayau nuan sakit ngaja. Pabila nuan ngasuh mayau nuan sakit tusah tusah. Ngai ke energi negatif nya berlambak masuk ke bilik nuan nadai orang nyerap iya ke nya. Okay. Okay. Tinduk semua. Good night. Selamat malam. Nentu berapa mata tu. Oh terima cincin ku sulu Sambut salam manis ari.